So, da grüßt eink, servus, schee, dass ihr widder eigeschaltet hat zu mein Vlog. Ja, was war dere Woche widder los bei mir? Also ich hab e Seifenkistenrennen gefilmt, wo ich eink Ausschnitte zeigen darf. Zwar net den ganzen Film, den hab ich für en Veranstalter gemacht und da sind Leute oben, die wo bestimmt net mögen, dass sie irgendwie, ja, öffentlich zum Sehen sind. Ja, dann sind wir, oder bin ich in Chiemsee gefahren und haben die Lisa besucht, die hat e Wohnungseinweihung gefeiert, da hat sie uns eingeladen dazu. Und das Highlight war dann drunten das Surströmming-Essen. Das war, ja, für andere angenehm, für andere weniger angenehm. Das kommt alles auf die letzt von dem Vlog. Ja, und jetzt dann wünsch ich euch viel Spaß. Schaut es eink an, bleibt dran. Wir hören uns auf die letzt einmal. Also, pfiat euch dabei, viel Spaß. Mi kann so leicht nix von der Arbeit abhalten. Ui, schau, e halbi Bier. Feierabend. Ha, ich hab heut Nacht e Date. Muss alles passen. Oh, oh, oh. Na, is schon e wenig billig. Da brauch ich ebbes, das wo so richtig nach Geld, Luxus riecht. Ah, hab ich schon e Idee. Haha, nur nicht geizen damit. So, da hab ich eink. Heut geht's widder mal Richtung Chiemsee. Heut feiern wir die Wohnungseinweihung von der Lisa. Pina, die Lisa und ich. Es hat schön gemeldet, aber momentan schaut's e bissel durchwachsen und neblig aus, aber ich denk, Chiemsee is das Wetter wunderbar. Heut, ja, wir werden abends einmal e bissel live gehen, TikTok oder Instagram. Und wir werden heute Surströmming essen, Stinkefisch. Lasst euch überraschen, kommt bestimmt im Video in diesem Vlog vor. Also, bis später. I don't cry when it rains no more, or I get dirt on my shoes. I don't mind climbing eight more floors, 'cause these stairs are all heading to you. I don't wait for tomorrow's sunshine when I feel it today. And when it's cold in the dead of winter, remember that snow melts away. One more cold drink, one more roll, one more dance before the doors get closed. Please Grüß dich. Servus, Robert. Ja, geil. Uhuhu. Schau her. Musst du uns ganz für dich allein. Ein Ü-Ei. Ein Ü-Ei, ein Ü-Ei. Ja, was? Wo pennen hammer? Wir schlafen da im Container, gell? Prost. Vorsicht, Glas. Prost, Prost. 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 Nein! Warte, da ist ein Unterschläger, da ist ein Jägermeister-Unterschläger. Gut aus dem Mai. Wir haben schon gedacht, dass wir da ein Empfangskomitee hätten. Nix ist. Nix. Das Plissee hängt. Das Plissee, oh, du. Ja, Wahnsinn! Ich hab euch schon gesehen. Ach so. Grüß dich Gott, habe die Ehre, habe die Ehre, habe die Ehre. Ja, das hab ich alles in meiner Küche gehabt, oder? Und alles wieder. Schütt's aus, gleich. Schütt's ins Waschbecken rein. Bitte dir. I wisset nu was Feines, von der toten Sau a Schweines. Mahlzeit. Schön, bei der Lisa schlaft nicht einmal die Airbag, wenn's drauf sitzt. Das schafft sogar der Sandra. Das ist aufgefahren, gell? Ja, sagst du das nächste Mal wieder. Oder? Nein. Eh nicht. Was jetzt? Ah, dann fahren wir geradeaus, weil hinter uns auch schon Leute sind. Nein, nein, weiß ich nicht, entspannen muss sein. Ich schau grad, ob sie es noch auffahrt, weil die Lisa ist müde. Einmal eine Pizza mit Parmaschinken und Rucola und Parmesan. Eine Pizza mit Frutti di Mare. Frutti di Mare. Hey, hab ich nicht, ja, grüß dich. Und dann muss er nicht einmal was wohnt. Man denkt, ja, die hat aber jetzt auf die 14 da geschafft, angestellt werden. Ja, ja, aber die, grüß dich, ja. Normal. Machen wir's auf. Ich weiß nicht, ob das geht mit dem, ich weiß gar nicht, ob das geht mit dem Ding. Ja, das geht. Du hast dein Ding da wieder gekauft. Ich weiß ja gar nicht, wie ich anzwicken soll. Ich hab da nicht dabei. Da haben die da eh so Sicherheitsdosen entwickelt. Hallo. Jetzt drück ich da einfach einmal. Oh. Oh, jetzt geht. Schau, hast du einen Scheiß lassen? Na, Pino. Ja, ist ja. Ja, freilich werd's da mal ein wenig. Ich werde das einzige T-Shirt, wo ich noch dabei habe. Ich werde. Also, ja, wir haben schon noch dabei. Ja, gut, gut. Dieser scheine Sauce ist jetzt. Oh. Wer am Land weiß, wer am Land wohnt, der weiß, dass da der alte Bauer, der Schauer. Und das ist nichts anderes. Ich bin gespannt, ob da auch so Ohrl dabei haben wie in der letzten Dosen. Ja, Entschuldigung. Leider gibt's noch nicht genug Instagram, weil auf TikTok hätten sie uns eh schon wieder gesperrt. Ja, stimmt. Weil das ist aber wieso so? Ich weiß auch nicht. Da haben wir jetzt mehr Spar drin mit deinen Dosen. Ah, gleich bin ich her. Ich weiß nicht, was sie haben. Also, da haben schon andere aus dem Mai besser gestunken wie die aus der Dose. Ja, was habt ihr? Hey, passt, hey, die Nachbarn schauen schon. Die fünf Rehe. So, jetzt machen wir da mal auf. Warte mal, brauchen wir mal einen Schluck. neutralisieren. Ja, mosst dabei nicht das extra rubberdrehen. Das, oh. Die wissen nicht, dass das mein einziges T-Shirt ist. Die werden mich heut den ganzen Abend oben ohne sehen. 120 Kilo, Alter, schau, du bist so krank, Alter, 120 Kilo geballt, ja, was ist da krank? Ich bin ein Gourmetle. Hey, da hat's mir mal einen Jägermeister eingeschenkt zum Nachspülen, weil vielleicht ist er doch schon schlecht. Oh ja. Schaut, oh, ja. Weißt du, ja, der schaut aus. Hier, das ist sogar. Was haben denn die alle? Weißt du, mit der Gabel ist ja alles scheiße. Schau, da ist der Darm ein wenig. Ja, den tun wir weg, den muss ich nicht unbedingt haben. Da, schau her. Das ist das Gute an die Fisch, die musst vorher nicht ausnehmen. Das rinnt dann später, glaub ich, irgendwann so raus. Was habt ihr? Zeigt euch einmal. Alter, das stinkt schon. Das wird so. Der hat's an die Finger, der hat den Fisch am Finger. Ist ja wurscht, das ist ja jetzt nicht so an die Finger und stinkt's auch so. Dei Couch werd so stinken. Warum Couch? Ich schlaf bei dir im Bett. Pass mal auf. Hey, soll ich beim Schwanz packen oder beim Ding? Schauen wir mal, vielleicht haben wir noch etwas anderes. Schauen wir mal. Nein, schau, oh, hey, da ist Filet, da ist Filetstück. Pass auf. Tu mir mal einen Jägermeister einschenken jetzt, bitte. Nein, ich kann nicht. Alter, schau mal, das ist doch nicht dein fucking Ernst, Alter. Habt ihr schon mal? Jetzt hat es einen Duft, jetzt riecht's nur noch nach Pups. Habt ihr schon mal? Du schau mal, du speibst sie gleich. Mit der Nudelfassel nachher gefahren. Der speibt gleich, wenn du speibst. Ich kann jetzt nicht lesen, weil wir dann was sind, aber du bist auch so ein Wahnsinn. Nein, ich weiß ich schon. Alter, schau auf jetzt, du speibst. Bah. Bah. Schau, der speibt. Ich bin nicht, aber ich hab viel gute Sachen getrunken. Aber. Tu weg. Schau, der speibt auch schon. Aha, der würgt schon. Nein, das ist, wie wenn du so kleine Fischeier drin jetzt so, das, wo so, oder ein Zahn, der wo so zwischen die Zähne, zwischen die Zähne. Zum Teufel, der Jägermeister. Mensch, jetzt muss ich nur mehr aufmachen, weil jetzt hat die ganze Zeit fern von der Kamera gehabt. Da ist dein Ding. Nein, man darf der schließen. Alter, schau, du bist so krank. Das einzige Problem, was war, Jetzt speibt er, schau. Das kriegt jetzt dann der Hund oder Katz, dass du dein Odelgschmor, ja, den nächsten Tag in der Früh beim Rübsen noch im Mui hat. Letztes Mal haben wir's geschluckt, aber schlucken ist, tut einfach nicht jeder gern, oder? Wisst ihr, da haben so manche, nein, das geht ja schwer. Jetzt muss, weil es offen ist und. Nein, der stinkt immer noch. Der wird auch noch länger stinken. Wenn irgendjemand Möbel zum Beizen hat, ich hätt da jetzt dann ein wenig etwas dafür. Uah. Alter, schau, schmeiß das ins Maisfeld. Boah, der stinkt. Alter, schau, zieh durch. Irgendwas noch, du stinkst aus dem Mund wieder, oder? Furzkerl. Ein wenig Schwafelsaft dazu. Trink jetzt einfach einen Jägermeister noch. Du stinkst ja, der muss nicht, deswegen schmeckt das jetzt auch nicht besser, wenn ich einen Jägermeister trinke. Ah, mir brennt der Fuß. Scheißegal, Leute. Der ganze Tisch. Was hast denn da jetzt? Habt ihr nicht so ein Problem? Prost, Männer. Danke fürs Zuschauen. Nein, es ist nicht so schlimm. Ich komm morgen eh wieder Richtung und auf die Nacht auf Gspad, solange es mir der Alkoholpegel erlaubt zu fahren. Dann nemm ich ein wenig etwas mit, auf Diener oder Burghausen komm ich eh vorbei. Dann wirf ich ein wenig etwas auf die Straße. Was, jetzt geht's? Da, warte mal. Hau ab jetzt. Auflockern. Wieso? Schmeck mal eine Gabel. Aber danke. Hey, also, die Plastikgabel hab ich jetzt. Das hat's rausgerissen, oder? Warte mal. Na, geh weg. Du hast mit dem anderen. Du die Hände waschen. Jemand, wie schmeckt's schon? Danke, oh Gott. Hey, jetzt sauf wieder aus meinem Schnapsglasl. Nein, ist ja nicht aus deinem. Pass auf, du. Jetzt trink ich einmal. Eine haben wir verdient, wir haben nicht einmal ein Bier da, weil wir schon das ganze Dreiviertel getrunken haben. Was willst du? Alter, vor lauter Husten hat's gequirkt und halb. Das ist nicht schlecht, ich möchte sogar ein wenig, aber dann beizt, dann brennt's, dann brennt's mir in der Rind, kann sich auch nicht. Hey, weißt du, was so ist? Es ist so scharf auf der Zunge. Das ist wie ein Kräh. Grad dass der Kräh, nein, schmeckt wie ein Odel, gell? Wie wenn der Bauer odeln tät. So richtig, wie früher. Nicht da mit den Rüsseln da gleich, also. So schmeckt's halt einmal am Land und der Fisch ist ungefähr das Gleiche. Nein, früher, wenn wir auf Hundsdorf durchgefahren sind, Saubauern und Zeug, hat's genauso geschmeckt, drum haben wir das Zeug. Was, Blubberbläschen? Da. Die schauen aus wie. Dann haben sie gesagt, dann explodiert's bald. Nein, du, jetzt warte einmal, jetzt muss ich einmal das untersuchen, weil ich hab Medizin studiert, ein Silvester vom 31. bis zum 1. Und Das müssen wir jetzt sezieren. Hast du ein scharfes Messer daheim? Also mit Greiberl, weil dann schauen wir mal, ob da vielleicht noch Ohrl drin haben, dann kann man vermehren. Jetzt geh mal zu zum Dirndl. Ja, ja. Ich hol's auch noch nicht mehr aus. Schreindl überhaupt nicht. Jetzt wird vor lauter Ekel schon wück da hinten. Ich hab mich jetzt bloß gefragt, weil der das einzig Eklige ist, was er da rausrinnt, der Alter. Das ist. Jetzt lass nicht plumpen. Was plumpen? Das runnerfliegt, schau mal, der gammelt schon da. Drum ist so ein Stück Fisch. Schau mal da. Da, der gammelt. Soll ich dir vielleicht noch ein Messer bringen, dass du es aufschneiden kannst und ein Bredel oder so? Da hinten tropft der Fisch aus. Jetzt hat's einmal, hat sich schon mal in Tschechei früher umgefahren. Erst wie wir die Grenzen aufgemacht haben. Und da hast du so eine ohrreilige Paprikafrau gehabt. Ja, es geht. Die haben nicht so, die haben besser gestunken. Ist, dann geht's echt. Ja, ganz ehrlich, die haben besser gestunken. Froni, aber ihre Christian Sauner ist ja so, mei Ramona muss auch lachen. Ja, die anderen lachen auch mittlerweile schon wieder, weil sie es nicht angespritzt hat. Kuli. Und jetzt dann muss ich sagen, wieder, jetzt zeig ich einmal, wie man Weißwurst isst. Jetzt hör auf! Wenn du das jetzt nur mal ins Maul nimmst. Nein, die müssen wir zwei machen. Das kommt bei mir nicht in die Wohnung, vergiss es schon. Warum in deine Wohnung? Geh zu der Annalisa rauf. Die werden jetzt auch schon Pferdeklappe zu, Hundeklappe. Na, passt doch. Michi, aber der Arbeiter. Aber der ist, war's gut? Ja, gut, gut. Dass ich es jetzt an jedem Samstag brauche, halt wie einen Leberkas oder einen Schweinsbraten nicht, aber so alle 14 Tage auf einen Kieweihmader, warum denn nicht? Ein Storhauer Schnitzel ist ein Storhauer Schnitzel. Kennt ihr das, ein Storhauer Schnitzel? Schreibt es einmal unten rein schnell. Was ein Storhauer Schnitzel? Da mache ich am Montag ein TikTok. Hallo? Ich war ganz samt der Gabel, alles kommt ins Maisfeld, ich schwör's dir schon. Die Gabel, ey, das steckt da dann im Maisfahrer. Nein, nein, das lassen wir aus und dann tun wir das unter die Spüle, zu den Chips. Nein, aber nicht, ich mein nicht, dass du da die Finger. Nein, weißt du, wo wir's tun? Ins Klo spülen wir's rein und dann hat's Klärwerksproblem. Da müssen die halt ein wenig einen BH nachher schicken. Nicht BH, aber ja, BH. Aber weißt, die ist da. Bei 7 Meter Schoßhall. Hey, ich brauch jetzt nur irgendwas zum Neutralisieren. Was denn? Ich weiß zwar nicht, ob da ein Weibergetränk an der Alile hilft. Möchtest du jetzt ins Bett gehen? Nein, nein, da bleiben wir. Ha. Wir gehen nicht ins Bett. Da möchte ich Dinge, kauft ist so gleich, aber wegen der Entsorgung kannst du der Schauer wieder kommen. Ja, ja. Nein, aber du kannst das nicht so mit dem scharfen. Nein, das kannst du, nein, das, was tun wir da tun? Da rufen wir morgen Ding an. In Jumper, in Ding, in Viehverwerter und der sollte das Zeug anholen und fachgerecht entsorgen. Weil ich glaub, wenn da so, das ist selbst wie eine Flusssäure, wenn da ein Tropfen auf die Straße geht, muss der ganze Chiemgau sterben. Und jetzt trinke ich nur ein paar, vielleicht ist es jetzt, und dann braucht man nichts wegschütten. Nein, aber du kannst jetzt nicht so durch die Wohnung gehen. Hast du nicht nur alte Plastikdosen von Tupperware hätte man gekriegt von der Nachbarin. Keine Tupperware, weiß was ich, da wo Champignons drin waren oder so. Hab ich heut erst alles noch weggeschmissen, extra für euch. Echt? Hast du die Wohnung aufgeräumt? Ja, ich hab heut sogar Staub. Nein, weißt du, was wir tun? Ja, da in den Plastiksackel werfen wir. Ein bisschen. Hey, aber ein Kühlschrank bei ihrem dort, ein Kühlschrank. Ein Lidl-Taschen, wenn wir haben, da wickelt man es ein. Und dann bringen wir es zurück und dann verlangen wir es Geld zurück, weil wir sagen, das, glaube ich, war abgelaufen. Oder Edeka, Edeka. Aldi gibt am schnellsten das Geld zurück. Simone, panierter Leberkäse. Ja. Magst du mich noch? Wir zwei können uns gut riechen, weißt du, ja, weil Alter, der stinkt aus dem Maul. Ich bin heute einmal so stark froh, dass du, du stinkst aus dem Maul, du Bier, jetzt heute weiß ich, wo was herkommt. Beim Hasi geht's halt nicht. Wir haben heute schon ein Problem gehabt, wie ich nach der Pizza Frutti di Mare eine Viertelstunde am Klo verblieben bin. Und ihr müsst euch mal vorstellen, der hockt da auf dem Scheißhäusl und schreibt uns per WhatsApp: „Tut mir leid, meinem Hasi, glaub ich, geht's nicht gut.“ Wie geht der Werbe? Na, Hasi. Hasi geht's nicht gut. Ja, so ungefähr. Ja, Hasi hat verkehrt Fisch gegessen. Und das waren noch Meeresfrüchte. Wisst ihr, wie das stinkt? Aber jetzt bin ich Wie das riecht, wenn einer einen Schorsch gelassen hat, weißt du, so einen komischen Norbert, Schorsch. Weißt du was, da wird nichts weggeworfen. Am Montag um 9 Uhr beim Strippen essen wir den dazu. Wieder. Magst du den noch schön mehr eingeschmückt haben? Ich schick dir dann sogar die BIN-Nummer. 32, 16, 8. Vorwahl weiß ich jetzt nicht auswendig. Die ändert sich öfter, weil es so viel umzieht. Aber die Nummer gehalten nimmt sie sich aber mit. Also das stinkt echt, als ob einer in die Hose geschissen hat. Nein, das ist genau, wenn der Sauhartl holt, schon genau den gleichen Geruch. Ja, und Kühe fressen das dann auch und darum kann man das leicht aus, viel rauswerfen, weißt du. Ja, aber du kannst die Dosen nicht. Ja, Dosen nicht, die graben wir rein. Mit was? Und dann lassen, mit einem Spaten, und dann lassen wir das unten ausschau. Lieber eins a Tretmine ward und dann ist der Bereich sowieso, da wird's dann morgen einmal Dings, Entschärfungskommando kommen, wer da kommt. Wieso bist du das mit dem Schlüssel? Ja. Das sollt der Feuerwehr Bescheid sagen, dass die nicht mit dem Gasmessgerät kommen. Nicht bei dem Licht. Jetzt kommt sie mit dem Tannenzweigspray daher, als wie wenn das noch etwas nutzt. Ja, grüßt euch, Katze, noch einmal da. Freut mich, dass ihr bis auf jetzt drangeblieben seid. Was sagt ihr zum Surströmming? Habt ihr schon mal einen gegessen? Schmeckt er euch? Schreibt es einmal unten in die Kommentare, das würde mich interessieren. So, also, Dankeschön noch einmal, dass alle da wart und wir sehen uns beim nächsten Vlog. Enker Christian aus dem Comedy vom Wald, weil's im Wald jedem gefällt. Servus!